Масала, вогӀур волуш ву эхарт дийнахь цхьаъ. Дала цуьнга эр ду: «Ахь и динера?» «Динера», эр ду. «Важа дира ахь?» «Дира». «Дора делира хьоьга?» «Делира». «ХӀаъ, хӀаъ, хӀаъ», бохуш, къера хир ву иза. Дуккха а къинош Дала хьадагардийр ду цуьнан. Вукхунна дагадогӀур ду боху: «Со-м хӀаллакьхилла дӀавели, хӀинца-м жоьжахати чу кхуьуш ву со, хӀоккхул сан да ша деггехь гучуделла». Нахана гуш ву боху, эцу стеге хоттуш болу барт нахана гуш бу боху, амма нахана хезаш дац боху Дала цуьнга до къамел, цо ло жоьпаш. Гуш ду, хезаш дац. Дала нахана ца хозуьйту. Дала эр ду боху: «Эцу хьан ша долу къин ша гечдина хьуна». ТӀаккха и меттахь хазахетта, хӀара ша дакъазаваьлла жоьжахати чу воьдуш ву бохуш волу, и меттахь хазахетта, иза сужуде гӀур ву боху. Нахана хетийтур, нахана хетар ду боху. Хьажахь, дика Ӏамалш хилла цу стеган. ХӀинца цу тӀехула де сужуде вахана, баккъал ма дика стаг ву иза, кӀелхьарвела хьуна и аьлла, нахана хетар ду аьлча, Дала цуьнан къинош ша дегги шаьш шена юкъахь дитар, нахала ца деха цуьнан уьш. ХӀунда аьлча Далла гуттар а чӀогӀа дезаш дерг хӀун ду? Къера хилар шен балхана. Аьлча ахь олу: «Я АллахӀ, хӀара даьлла соьгара, хӀара сан гӀалат ду, хӀара сан къа ду, делахь ахь суна гечде». Аьлча хьайн балхана нагахь санна хьо къера вуй, хьайн Ӏасаллина хьо къера вуй, Далла дезаш дерг и ду. Далла Ӏеса а волуш, амма шен Ӏасаллица къера хилар, шен Ӏасалла ю аьлларг и дукха ма веза, дика Ӏамалш еш волуш, амма ша деш дерш цхьа даккхий хӀуманаш ду бохучул а. Я Далла дукха ма веза тахӀажжуд ламаз ца динарг, амма тахӀажжуд ламаз дина, юханехь ша цхьана хӀуманах кӀелхьарваьлча санна, айа а велла, нахана хьалха цхьа кураллаш еш лелаш волчул а. ХӀунда аьлча ахь Ӏибадат дина, АллахӀана дина, хьо кхин гӀийла хила. Кхин гӀийла хила. «إن الله لا يظلم مثقال ذرة». Баккъалла АллахӀ ва ма вац зулам деш лайна мискъал зарратал а.